Yog li nyob rau ntawm phau Lukas na, tshooj 6 nqe 46 mus rau 49, kuv rov muab nyeem kom nej nco meej na, ua ntej peb yuav mus nkag mloog Vajtswv txoj lus. Nws hais li no: Ua li cas nej hu kuv hais tias tus Tswv, tus Tswv, tiam sis nej ho tsis ua raws li kuv tej lus? Yog leej twg los cuag kuv, nws mloog kuv tej lus thiab ua raws li kuv qhia, kuv yuav qhia rau nej paub hais tias tus ntawd zoo li cas. Tus ntawd zoo ib yam li ib tug neeg ua tsev, nws khawb qhov ncej tob tob mam li muab ncej txhom rau. Thaum dej los nyab, dej kuav kiag lub tsev ntawd, lub tsev ntawd tsis vau, rau qhov cov ncej txhom tob tob. Tus uas hnov kuv tej lus tiam sis tsis ua raws li, tus ntawd zoo ib yam li tus neeg ua tsev, nws khawb qhov ncej ntiav ntiav. Thaum dej los nyab, dej kuav lub tsev, lub tsev txawm vau kiag puas tsuaj tas huv tib si. Mas Vajtswv txoj lus no ib qho lus piv txwv na, Tswv Yexus qhia. Tswv Yexus muab ib qho lus piv txwv los qhia ntuas peb cov ntseeg, vim tias peb cov ntseeg no mas peb los ntseeg tiam sis mas peb pheej ua tus ntseeg ntseeg tiam sis peb tsis coj raws li Vajtswv tej lus qhia. Ces Tswv Yexus thiaj tias yog koj ntseeg mas koj tsum ua li no na, thiaj muab los ib qho lus piv txwv los qhia txog ob tug neeg ua tsev ntag, kom qhia tias los ntseeg yuav tsum ntseeg li ntawd thiaj li tsim nyog ntseeg, ntseeg kom muaj kev ruaj ntseg, thiaj li muab piv ib qho lus piv txwv hais txog ob tug kws ua tsev, ob tug sam pov ces ua tsev. Yog li hnub no yog hnub peb tuaj pe hawm Vajtswv npaj txais xyoo tshiab 2018, es xwb zoo siab muab zaj lus piv txwv uas Tswv Yexus hais ntawm no txog ob tug kws ua tsev ntawd los piav txhais txhawb peb txoj kev ntseeg, txhawb peb lub neej rau xyoo 2018 no. Mas cov ntseeg no thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm mas puas tsim nyog peb yuav tsum xyaum los ntseeg los ua lub neej kom muaj kev ruaj ntseg li zaj lus piv txwv uas Tswv Yexus qhia peb ntawm no? Puas tsim nyog peb yuav tsum txhom peb txoj kev ntseeg kom tob li Tswv Yexus tej lus ntuas no, lossis peb los ntseeg tiam sis peb pheej txhom peb txoj kev ntseeg ntiav ntiav xwb mas cov ntseeg? Ces kuv coj peb mus teb qhov no yom. Tswv Yexus hais ib qho lus piv txwv, ib qho parabole, ib qho lus piv txwv hais txog ob tug kws ua tsev. Qhov no twb qhia rau peb paub lawm hais tias nyob hauv peb txoj kev ntseeg no mas muaj ob hom neeg ntseeg Vajtswv. Muaj hom ntseeg tob tob, ho muaj hom ntseeg ntiav ntiav no. Twb qhia lawm, thaum nej nyeem piv txwv nej twb paub tias ob tug kws ua tsev no yog tab tom tig los ntuas peb cov neeg hais tias peb ntseeg li tus zoo li cas ntag. Twb qhia txog ob hom neeg ntseeg Vajtswv ntag. Cov uas ntseeg tob tob es ntseeg muaj kev ruaj ntseg, ntseeg tiag, yog kawm Vajtswv txoj lus thiab paub qhov tseeb thiab ntseeg los coj kom raws li Vajtswv txoj lus ntag, yus thiaj tau los ua ib tug thwj tim zoo rau ntawm Tswv Yexus. Lossis yus ntseeg ntiav ntiav, yus lam muaj npe, yus muab pov npe tim hiv has xwb ces yus lam muaj lub npe ntseeg xwb es yus yeej tsis kho yus lub neej li kom yus lub neej muaj kev ruaj ntseg li. Mas Tswv Yexus muab qhov piv txwv no ntuas peb txog ob hom tib neeg uas ntseeg Vajtswv ntag. Ob hom ntawd mas yeej hais tus Tswv tus Tswv li os. Yog koj ntseeg tiag ntseeg dag los koj yeej hais tus Tswv tus Tswv ib yam li thaum koj muaj teeb meem. Tiam sis mas Tswv Yexus no muab cais li no hais tias los ntseeg, pom xeb los ntseeg yuav tsum ntseeg li cas, los ntseeg tob lossis los ntseeg ntiav ntag. Peb coob leej yeej zoo li ntawd, nej yeej pom ntawm nej qhov muag muaj qee tus lawv ntseeg mas lawv tas niaj tas xyoo lawv yeej tsis mus pe hawm li os. Yog, lossis lawv ntseeg mas lawv tsuas yog tuaj tshwm ntsej tshwm muag xwb tiam sis mas Vajtswv txoj lus lawv tsis coj raws li ntawd li os. Yog, peb leej tib neeg no mas qhov coj raws li mas nyuaj rau peb na ces peb tsuas tuaj mloog xwb, peb ua cov tuaj mloog xwb tiam sis peb tsis yog cov coj. Li Fab Kis hais, croyants mais non pratiquants, nws zoo li ntawd na. Tiam sis ceev faj, muaj txoj kev ntseeg uas muaj nqis thiab txoj kev ntseeg uas tsis muaj nqis. Txoj muaj nqis yog txoj yuav tsum cog kev ntseeg tob ntag no lauj. Nej twb pom Tswv Yexus hais thawj tug no hais tias tus uas los lees txais yuav Tswv Yexus thiab los mloog nws tej lus, tom qab mloog tas coj raws nraim li tej lus qhia ntawd no ces zoo li tus kws ua tsev, nws txhos ncej tob, nws khawb qhov tob tob nws mam txhos tus ncej ua tsev. Ces thaum dej nag los cua daj cua dub los ntsawj ces nws lub tsev tsis vau. Qhov no twb qhuab ntuas peb tias yog nej los ntseeg Vajtswv na, nej cog nej txoj kev ntseeg tob heev na rau ntawm Vajtswv, nej txuas nej kev ntseeg khov kho rau ntawm Vajtswv mas txawm muaj dej nag piv txog yus tej teeb meem ua neej nyob, muaj kev txom nyem, muaj kev ntau yam ua rau yus nyuaj siab zoo li tej dej nag ntawd los nyab yus, qee zaus kev nyuaj siab los nyab yus, los ua lub nra rau yus, yus twb ua tsis tau tag lawm. Yog yus tsis muaj kev ntseeg tiag, ces thaum ntawd yus yuav vau hlo thiab lawm, yuav tso Vajtswv tseg thiab, thaum ntawd yus cia lub neej cia puas lawm ib sij huam. Tej dej nyab no piv txog tej teeb meem na, qee zaus yus tsis mus thab plaub yus nyob yus tiam sis mas teeb meem kuj los raug yus thiab os. Tej dej nyab na, tej dej los nag no yeej tsis yog nej mus thab os, dej mam los dej os, tiam sis mas los kuav kiag nej lub tsev. Peb ua neej nyob qee lub sij hawm teeb meem nws nyob nws, yus nyob yus tiam sis teeb meem no muaj peev xwm los raug yus. Kev ploj kev tuag los yog, kev txom nyem los yog, kev raug luag ntxub los yog, yog zoo li ntawd na. Thaum koj ntsib qhov teeb meem xwm txheej no na, yog koj muaj kev ntseeg no ces koj sawv tsees khov kho li cov ncej uas txhos tob tob. Cov uas lawv muaj kev ntseeg ces thaum lawv muaj teeb meem lawm los lawv yeej sawv rau tau khov kho, lawv yeej tseem muaj neej muaj sia, lawv yeej tseem ua tau siab loj. Ho cov ntseeg tiam sis tsis ntseeg tiag, thaum muaj teeb meem ces quaj pliv pliv quaj pliv pliv na, vim tias nws txhos kev ntseeg li ntiav na. Ces thaum muaj teeb meem los ces muaj teeb meem lauj xwb. Xa ua nws, ua li hais tsev vau tag, qhia txog yus lub neej puas tag. Nyob ntawm lub neej txij nkawm lawv ib yam thiab, nej sib yuav lawm nej yuav tsum sib cog kev hlub, txhos nej txoj tus ncej kev hlub kom tob thiab. Yus sib cog kev hlub yuav tsum cog kom ruaj ntseg thiab. Es thaum qee yam muaj sib cav sib ceg nrog yus txij nkawm los yus kuj nyob khov kho thiab os. Qee tus tsis cog kev hlub khov ces thaum muaj teeb meem lawm ces kawg lub neej puas xwb tiag. Yog sib cav sib ceg ces thaum ntawd ces yus cia li ua yus lub neej vau hlo xwb tiag, dej nyab los kuav kiag yus lub neej xwb ces puas kiag xwb tiag no ntawd na. Yuav tsum tau cog yus kev hlub, txhos yus tus ncej kev hlub kom tob thiab os. Es thaum muaj teeb meem peb ua neej nyob yeej tsum muaj sib cav sib ceg li os. Yeej muaj teeb meem yuav muaj kev sib chim kev sib ntxub li os, tiam sis mas yog yus cog kev ntseeg, yus txoj kev hlub txij nkawm khov na, ces yus yeej nyob tau khov kho thiab ntag. Cem tag los yus nyob yus thiab ntag, yog yus lub neej thiaj tsis puas. Qee tus mas lawv tsis cog kev hlub tob na, tsis txhos ncej kom tob, ces ib sij huam xwb ces thaum muaj teeb meem ces sib cais xwb, nyias mus nyias xwb. Qhov no qhia tau tias yus tsis cog na, cog yus tus ncej kev hlub tob na ntawm txij nkawm zoo li ntawd thiab tiag cov ntseeg. Mas peb yuav tsum muab tig los saib na, yus ntseeg Vajtswv txog tav no lawm yus li yus cog qhov ncej tob li cas? Yus yog cov cog ntiav ntiav los? Nej twb pom nyob ntawm qhov zaj lus piv txwv tias cog ntiav ntiav ces lub tsev tsis khov kawg vau xwb. Yog nej cog nej txoj kev ntseeg lossis nej txoj kev hlub ntiav ntiav xwb ces nws tsuas nyob ib nyuag pliag xwb os. Thaum twg muaj teeb meem ces yeej nyias mus nyias, muaj teeb meem ces kawg vau xwb tiag, yus lub neej kawg qaug xwb tiag cov ntseeg. Qhov lus piv txwv no nws ntuas peb yog ib qho yooj yim xwb tsis ib qho nyuaj na. Cov lus Tswv Yexus hais ntawm no tsis yog cov lus nyuaj nyuaj, nej yuav tsum muaj kev txawj ntse nej thiaj to taub na. Nej mloog qhov lus piv txwv no xwb ces nej twb paub hais tias yus los ntseeg Vajtswv yuav tsum los coj tus zoo li cas thiaj muaj nuj nqis os. Qee zaus muaj ib co lawv los ntseeg mas lawv los ntseeg lawv lam los muaj lub npe ntseeg xwb, caum cov ntseeg. Nej los ntseeg nej tsis yog caum cov ntseeg, nej tsis yog caum xib hwb na, nej yog caum Yexus, caum Vajtswv qab os. Yog nej los caum cov neeg xwb ces nej mus tsis tau ntuj ceeb tsheej. Nej tsis yog los ntseeg neeg thiab tsis yog ntseeg xib hwb os, nej yog ntseeg Vajtswv na. Nej ntsia ntsoov Tswv Yexus ntoo khaub lig, nej caum Tswv Yexus qab xwb. Cog nej kev ntseeg khov kho rau ntawm Vajtswv os, txhob cog rau ntawm xib hwb os. Qee tus mas qhov qhuav tias ub tus xib hwb no mas peb mas hwm nws thiab peb mas ub sib raug zoo ces peb cia li ntseeg xib hwb ceev faj na. Xib hwb los zoo li nej thiab os. Qee zaum xib hwb yeej ua tsis tau neeg zoo thiab os. Yog li tus neeg uas ncaj ncees thiab ua zoo mas tsuas yog Tswv Yexus. Nej tsum cog nej txoj kev ntseeg rau ntawm Tswv Yexus nej thiaj tsis yuam kev. Cog kom tob, yus puas xeeb ntseeg yus ntseeg kom tshab plaws os, ntseeg kom yus dhau mus ib tug neeg paub tab paub cai ntawm txoj kev ntseeg, leej twg piav dab tsi los yus paub teb, piav yog lawv piav tsis tseeb los yus paub tias ub lawv hais tsis tseeb lawm dag no lauj. Nej paub txoj lus no ces thaum lawv hais mus hais los ces nej paub, nej paub tias qhov no yog qhov no tsis yog. Ho yus tsis kawm li no ces ib chim ces raug cov xib hwb rhob hlwb xwb tiag. Lawv cov xib hwb no lawv muaj tswv yim, lawv txhais mus txhais los ib chim lawv rhob nej hlwb ces nej tsis paub ua txoj lus ces thaum kawg nej ces tau ub yog thiab pob no tiag. Yog nej mus ntseeg yuam kev thiab, qhov yuav pab tau nej kom nej tsis txhob ntseeg yuam kev na, nej txhos nej txoj kev ntseeg tob no, nej tsuas muaj kev kawm Vajtswv txoj lus kom nej thiaj paub thiab, es nej thiaj tsis yuam kev os. Yog yus cog ntiav ntiav xwb ces yus yog tus yeej tsis nyeem Vajtswv phau ntawv los yog yus yog tus yeej tsis nrhiav kev kawm li hais tias cov ntsiab lus hais dab tsi li, yus tsuas yog mloog xwb yus tsis muab siv li. Nej zoo cov neeg muaj mob na nej mus kuaj doctor na, doctor twb ua ib qho no noj rau nej tias noj cov tshuaj no thiaj zoo, tiam sis mas nej ua cov neeg npab noj nej nqa cov tshuaj los nej muab txawb hauv nej lub tub xwb nej tsis muab cov tshuaj noj. Doctor muab tshuaj rau nej nej tsis noj cov tshuaj nej ua cas zoo na? Yus ua Hmoob npab noj yus nqa tshuaj los yus muab ntsais hauv tub xwb yus tsis noj. Zoo li ntawd na Vajtswv txoj lus no yog tej lus cawm neeg txoj sia zoo tej tshuaj na. Thaum nej mloog tag nej tsum muab siv tej ntawd los qhwv nej los kho nej tus mob kom nej zoo na, yuav tsum noj tshuaj, noj Vajtswv txoj lus, yus thiaj li yuav zoo dhau mus ib tug ntseeg muaj kev ruaj ntseg, paub txhos nce kom tob, khawb lub qhov kom tob, tseem ceeb li no. Es ntseeg yuav tsum ntseeg kom muaj nqis na cov ntseeg na. Yog yav tas los nej txhos nce ntiav ntiav xwb na, tsis txhos tob los xwb xav kom xyoo 2012 no nej nco ntsoov txhos nej tus nce kom tob. Peb ua neej nyob no tej xwm txheej tej teeb meem yeej yuav los raug peb na. Tsis hais tus ntse tus ruam, tsis hais tus neeg muaj tus neeg pluag, tsis hais nom tswv tus qhev li os, peb sawv daws yeej ncaj ncees rau ntawm Vajtswv. Kev txom nyem Vajtswv yeej faib rau peb txhua tus. Nej txhob xav tias tej nplua nuj xwb ces lawv yeej pw lawv yeej tsaug zog zoo, lawv tsis muaj kev nyuaj siab. Nej puas paub tias cov nyuaj siab pw tsis zog tshaj plaws cov patron loj na. Cov grand patron lawv tua lawv cov action na, boss na, lawv mas pw tsis tsaug zog na. Tej tag hmo xov tooj tseem nrov na, lawv yog cov pw tsis tsaug zog. Peb cov qhev no mas peb tseem pw tsaug zog. Nej tsum paub no tias tej neeg nplua nuj no lawv yuav pw tsis tsaug zog ne. Lawv yeej xav ntsoov txog lawv tej nyiaj txiag, lawv yuav xav tau ntau ntxiv xwb na, ces lawv yeej pw tsis tsaug zog. Mas peb ua neej nyob mas peb yuav tsum tig los kho peb txoj kev ntseeg tiag. Kom peb no los ntseeg los peb yuav tsum ntseeg los ua neej paub tab paub cai los ua ib tug neeg laus ntawm sab kev ntseeg, txhob coj li tus me nyuam yaus lawm es tsis paub dab tsi li. Nej yuav tsum paub cov ntsiab lus nyob Vajtswv txoj lus thiab, nej thiaj tsis yuam kev os. Coob tus nej tsis muab tib zoo xav mas cov neeg lawv mus ntseeg yuam kev na feem ntau lawv yeej tsis muaj kev kawm na. Yog cov mloog mloog luag tej qhia xwb na ces tom qab no raug luag tshauj lwb ces cia li mus ntseeg xwb na, nej sim mus nrog cov ntawd tham me, lawv yeej tsis muaj kev kawm dab tsi na, lawv yeej yog cov tawm tom hav zoov los yeej tsis muaj ib qho base li Fab Kis, tsis muaj ib qho base biblique li na, es thiaj raug cov xub cuav tshauj lwb thiaj yuam kev na. Ho ib tug kawm muaj ib qho base biblique mas nws yeej tsis mus ntseeg yuam kev yooj yim os. Yeej tsis ntseeg yuam kev yooj yim. Ho yog yus tsis paub tiag no ces yus ntseeg tau yuam kev. Txawm li cas los peb txoj kev ntseeg, txawm peb nyob hauv txoj kev ntseeg tseeb lawm los txhua xyoo peb tsum tig rov los noog peb thiab os. Hais tias ua li peb txoj kev ntseeg peb ntseeg txog tav no lawm kuv muaj tej yam défaut thiab. Zoo li nej lub tsheb ne, ob xyoos nej twb ua contrôle technique ne, nej lub tsheb kom nej lub tsheb khiav tau. Nej txoj kev ntseeg txawm nej ntseeg raws li qhov tseeb los nej tsum los ua contrôle technique thiab lawm. Hais tias kuv ntseeg txog tav no lawm tej zaum kuv coj tib neeg xeeb ceem tsis raws li qhov tseeb na, kuv tsum tig rov los kho thiab. Kom nyob rau ntawm Vajtswv no yus thiaj li yog zoo lub tsheb contrôle technique pas es yus ib tug ntseeg zoo, tsis muaj teeb meem. Coob tus tas niaj tas xyoo lawv yeej tsis los muab lawv txoj kev ntseeg los soj ntsuam ntxiv lawm, tsis muab los tig los saib lawm. Ces yus ntseeg li cas yuav li ntawd, yus qe muag nti yus ua neeg dig muag li lawm na. Ceev faj, tig rov los yeej meem soj ntsuam txoj kev ntseeg ntag. Hais tias qhov twg, tej yam twg tsis raug muag, yuav tsum tig los saib thiab yuav tau los kho thiab. Es yus thiaj ua ib tug ntseeg feeb meej, meej pem nrog luag tej tham los yus ko taw ti av. Coob tus tham ko taw tsis ti av lawm vim tias nws tsis muab nws txoj kev ntseeg los ua contrôle technique los soj ntsuam, saib cov puaj qhov twg muaj ntsis dub na li puas nuaj tau kho na. Mas yus thiaj li zoo tus ntseeg es paub Vajtswv txoj lus thiab ua raws li. Cov ntseeg na, nej ntseeg nej txhob xav tias ntseeg li nej xwb ces zoo kawg nkaus li lawm, tsis cas peb nej twb qhia yus. Tsis yog li ntawd, txawm xib hwb los xib hwb yeej mloog lwm tus qhia. Yog yus mloog tej neeg muaj tswv yim yus thiaj dhau neeg muaj tswv yim. Yog yus tsis kam mloog leej twg lus li yus tias yus ntse txaus lawm, ntse txaus lawm. Coob tus cov neeg poob kwj yog cov pheej tias kuv ntse txaus, ntse txaus lawm, ntse txaus lawm. Yus no yus pheej nyob qhov qub tom lawm, yus lub neej nyob qhov qub, yus ua li yus ua qhov xyov plas tab mus li xwb na cov ntseeg. Nej twb tsis nce ib theem na. Qhov nej muaj kev ntseeg, qhov nej paub Vajtswv txoj lus no yog vim nej yuav tsum tig los kawm, lawv thiaj pom tias ua tus no hloov na. Saib nws hais lus mas txawv kiag li na, hais dab tsi los nws paub lawm no. Ho yus hais lus yus hais cov à peu près yus tso zab xwb na, yus tsis muaj qab hau na. Kuv xav kom nej tsis txhob coj li tus ntseeg es pheej coj li qhov cuav xwb, nej tsum los coj nyob qhov réalité tiag tiag. Ua dab tsi ua kom muaj qab hau ntag, ua dab tsi kom yus paub kiag lub ntsiab lus li yus txhos ncej txhos tob tob ntag, ntseeg kom tob tob kom tshab kiag kom yus paub ntag, yus thiaj tsis yuam kev. Qee zaus yus ntse ntse yus tsis ceev faj lawm, yus ntse ntse tej zaum yam tsam puav qhov yus ua ntawd na twb tsis yog lawm na. Tiam sis yus tsis muab los soj ntsuam, tsis muab siv sij hawm los mloog los ntsia hais tias yog ntseeg li no no pab tau yus dab tsi. Yog pab tsis tau yus yuav tsum tig los xav thiab los nrog lwm cov ntseeg tham tias qhov no na kuv daig lawm. Yog vim li cas Vajtswv txoj lus hais li no no mas yuav tsum nrog sawv daws sib tham kom muaj kev, muaj ib qho réponse rau yus thiab. Yus nrhiav kev txawj ntse, nrhiav tswv yim nrog tej neeg muaj tswv yim tham, yus thiaj dhau mus tus neeg muaj tswv yim lawm, thiaj paub txhom ncej tob, mas yus thiaj ua tej tug ntseeg khov, txhom yus kev ntseeg tob tiag tiag. Es thaum muaj teeb meem dab tsi los yus nyiaj tau. Yog nej muaj kev ntseeg lawm mas txawm nej ib tug neeg muaj kev ploj kev tuag, nej xav mas tswj tau nws lub kua muag na, nej tsis quaj na. Nej yeej paub hais tias tus no txawm nws tas sim neej no los nws twb mus rau qhov chaw tau zoo lawm. Thiab thaum ua neej nyob nej yeej hlub nws lawm, nej paub kev ntseeg nej paub hlub ces nej twb hlub nws txaus. Thaum nws qe muag kiag ces nej tsis quaj li lawm xwb. Qhov no qhia tau tias nej no yeej thiaj tus to taub txog tib neeg lub neej nyob ntiaj teb no, thaum kawg yog xaus rau kev tuag xwb na. Yog nej twb paub ua ntej hais tias txawm li cas nej yuav xaus txog kev tuag no ces nej tsum npaj nej tus kheej ua ntej, npaj ua ntej kom yus ua tau siab loj, tiv tau kev txom nyem, yus thiaj zoo li tus txhos ncej, qhov ncej tob tob ntag yus tsis vau na. Yus niam yus txiv vau los yus tsis vau. Tseem ceeb li no lawm cov ntseeg. Mas peb tsum muab tig los saib peb txoj kev ntseeg, ntseeg kom ntseeg raws li Tswv Yexus tej lus no na, thiaj li tsis yog yus hu Tswv Yexus tias tus Tswv tus Tswv no. Yog yus hais tias tus Tswv tus Tswv yus tsis ua raws li tej lus no ces cas peb hais tias tus Tswv li. Kuj tias nej cov ntseeg tus Tswv no xwb, ua cas yus thaum yus dab los hem yus, yus ntshai yus hais tias, Yexus pab kuv. Thaum ntawd lig pom. Kev thov Vajtswv no thaum yus noj qab nyob zoo los yuav tsum thov, thaum yus txom nyem los yus thov tib si ho. Txhob tos thaum yus txom nyem yus tw kev na, yus tw kev es pom lub mej xoo xi xwm xwb es yus mam tias zaum no ces yus mam thov Vajtswv. Tsis yog na. Yus thov Vajtswv los yus tsum thov thaum noj qab nyob zoo los thov, txom nyem los thov, no mas yus thiaj ib tug ncaj ncees rau ntawm Vajtswv os. Thiab to taub Vajtswv, yus yog tus yeej txhos ncej tob tiag tiag, muaj kev txuam khov kho rau ntawm Vajtswv. Es txhob ua neeg ntxeev siab, yus pheej lam ntseeg xwb, lam caum cov ntseeg qab, yus txhos kev ntseeg ntiav ntiav xwb no ces tsis muaj qab hau dab tsi na. Thaum nej muaj teeb meem ne ces nej quaj pliv pliv quaj pliv pliv ntag. Nej yuav vau kiag xwb os, yus lub tsev ntawd nej yuav vau kiag xwb, nej txoj kev ntseeg tsis khov, nej txhos ntiav ntiav xwb na. Yus ntseeg ntiav ntiav xwb ces thaum kawg yus txoj kev ntseeg yus yuav sau raws nraim yus txoj kev ntseeg xwb os. Qhov tseem ceeb xwb yeej txhawb nej na, kom nej yuav tsum los ua ib tug ntseeg kom ntseeg kom tshab plaws, ntseeg kom tob tob tiag, paub cov ntsiab lus thiab ntseeg kom yus los ua ib tug ntseeg ruaj ntseg, ua ib tug noj qab nyob zoo, muaj kev, muaj zog. Los ntseeg Vajtswv nej tsum hwv nej os, kom nej nyob ntawm sab kev ntseeg nej muaj zog tiag tiag. Yog dab pom nej xwb dab ntshai nej. Nej muaj kev ntseeg, nej paub tias qee tus cov muaj kev ntseeg na lawv hla kev xwb, thaum pom dab xwb dab yeej ntshai os. Lawv pom Tswv Yexus tus ntoo khaub lig, dab pom tus tib neeg no nyob hauv nws lub siab muaj Yexus tus ntoo khaub lig xwb dab twb khiav. Ho nej, nej mus txog twg los zoo li nej haum nrog lawv li, huab cua los sib haum no ces nej yeej nrog lawv ua txij tog txij peg na, nrog ua dab qhev ib kuag nrog lawv thiab na, ntawd li dab thiaj li tias yog los phooj ywg, koj coj ib li kuv li thiab no. Yus los ntseeg lawm yus tsis ua kev nrog cov tsis hwm Vajtswv los, yus los ntseeg lawm mas yus tsum cais os, hais tias tam sim no kuv nyob hauv pab neeg no lawm, pab uas ntseeg Vajtswv, hwm Vajtswv. Kuv txhob tias kuv mus nyob nrog cov ntseeg tiam sis mas kuv ho mus nyob nrog pab laib. Tsis yog li ntawd, nej los ntseeg Vajtswv nej tsum paub nej qhov chaw nyob, hais tias nej mus nrog cov neeg zoo nyob, nej tsis mus nrog cov neeg phem nyob no lauj. Yus los ntseeg Vajtswv tiam sis yus niaj hnub mus nrog cov neeg phem nyob xwb no es muaj qab hau dab tsi mas cov ntseeg? Hloov na, hloov es kiv, hloov pab nkuv na cov ntseeg na, nej los ntseeg lawm nej tsum paub tias los ntseeg yog los mus ua neeg zoo, mus nyob nrog pab neeg zoo, tsis mus nyob nrog pab neeg phem. Yus niaj hnub nyiag mus nyob nrog pab neeg phem es yus mam khiav tuaj pab Vajtswv los ua txuj nrog cov ntseeg caum tsis muaj qab hau. Yus zoo li tus cog kev ntseeg ntiav ntiav xwb os. Kom nco ntsoov li no. Es xyoo 2020 no peb tau tig na los khawb peb tej qhov ncej kom tsev kom tob na, peb txoj kev ntseeg peb muab txhos kom tob, peb thiaj yuav kov yeej tej kev nyuaj siab thiab tej kev txom nyem nyob ntiaj teb no rau xyoo 2020 no cov ntseeg. Ib xyoo dhau los lawm yus lub qhov ncej yim huab tob zus, txog tias yim ntseeg, yus yim khawb ntiav. Yim ntseeg mas yus lub qhov ncej yim tob, tiam sis peb tib neeg mas yim ntseeg yim khawb qhov ncej ntiav zus ces ua neeg tub nkeeg zus zus ces cia li cog ntiav zus ntiav zus, ib sim ces tsev cia li vau li. Ib sim tas pem dej nag li los li lawm, tshuab xwb los cia li vau, muaj ib tug me nyuam yaus pheeb xwb los lub tsev cia li vau li lawm. Ceev faj na, nco ntsoov no, txhos ncej tsev kom tob na, li yus txoj kev ntseeg yus txhos kom tob. Es cia kuv muaj ib zaj dab neeg los piav xaus txhawb zaj los qhov qhi no, nws kuj hais txog txoj kev kho, yus ua lub tsev kom khov thiab. Nej twb hnov ib zaj dab neeg Fab Kis hais txog li Thoj Ci Kaus Soo, peb tug me nyuam npua thiab lwm me soo lus. Peb tug me nyuam npua no na, lawv peb leeg no na, lawv paub hais tias lawv tus yeeb ncuab yog ib tug lus tus hma. Tiam sis nyob ntawm peb tus no mas muaj ib tug mas nws txaus siab ua lub tsev nqeeb xwb, maison en paille xwb. Nws tias lub tsev nqeeb xwb txaus lawm, kuv yeej tiv thaiv tau kuv lawm. Nws ua lub tsev nqeeb. Ho tus thib ob no tias lub nqeeb no tsis khov kuv mas kuv yuav mus ua lub tsev ntoo. Lub ntoo no tej zaum thiaj yuav khov dua. Ces nws ua lub tsev ntoo. Tus thib peb nws tias lub nqeeb thiab lub ntoo mas kuv xav pom tias yeej tsis khov na. Yog hma los mas yeej tuag xwb xwb na, kuv mas kuv yuav lub tsev xi mos na, lub tsev pob zeb kiag. Thaum peb tug me nyuam npua ntawd ua lub tsev no na, li dab neeg nej yeej hnov no tias tus hma los lawm, hma los txog, los txog ntawm lub tsev nqeeb ntag, hma yuav los nkag tom Tus niam npua me nyuam nkawd npua nkag kiag lub tsev nqeeb, kaw kiag qhov rooj. Mas ua cas? Mas tias, Kuv tsis nyuaj siab, koj tsis kaw qhov rooj kuv mam tshuab. Mas tshuab siv siv zog, nqeeb ya tag, me nyuam npua nyob hauv xwb ces npha los ces npha yuav muab me nyuam npua tom, me nyuam npua ntshai tsis muaj chaw nkaum lawm tias, Tsis tshuab dab tsi ne, nqeeb ya tag li ne. Ces nws khiav mus nkaum, khiav mus nkaum hauv lub tsev ntoo, nrog niag ntoo, me nyuam npua ua lub tsev ntoo, nkawd ob leeg nkaum hauv. Mas caum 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 los txog lub tsev ntoo, mas khob qhov rooj tias, Neb cia li qhib los nawb, yuav los nkag no mas kuv yuav muab neb noj. Ces tias, Koj mas wb kaw qhov rooj no wb tsis qhib nawb, yog koj muaj peev xwm ces saib koj yuav los li cas. Mas tau kawg, mas siv siv zog ntsub, ntsub siv siv zog tshuab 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 diaj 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 no has tej ntoo no kuj puas tag li thiab lauj. Cov ncej ntoo no kuj puas tag vau tag thiab. Mas nkag los los mas yuav muab nkawd noj thiab nkawd ntshai. Nkawd khiav khiav khiav, nkawd mus khiav nkaum kiag lub tsev pob zeb, tus me nyuam npua thib peb nkawd xab na thiab, thib no lub tsev pob zeb kaw nkaus. Mas los khob qhov rooj thiab mas tias, Neb nyob hauv nej na, kuv paub na, zaum no kuv yuav los mas yuav muab neb peb leeg noj na, yuav muab neb peb leeg ntxuav na. Ces lawv tias, Peb kaw nto nto lawm, saib koj yuav nkag li cas xwb. Ces mas tshuab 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 npaum cas lub tsev tsis vau ne, tsev xis mos xwb ne, pob zeb xwb na, mas tshuab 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 mas txog siav tag mas ua tsis tau. Mas nce saum ru tsev nkag lub se mi ne mas los muab peb tug me nyuam noj tiam sis lawv rhaub hluav taws na ces kub hma mas tawm plaws mas khiav. Peb tug me nyuam npua ntawd thiaj tsis tuag, tsis tuag los ntawm qhov tias tus muaj lub tswv yim nws ua lub tsev pob zeb os, tsev xis mos. Zoo li ntawd na. Es zaj dab neeg Les trois petits cochons no thiaj ua rau kuv nco txog Tswv Yexus cov lus piv txwv, zaj lus txwv piv txwv hais no txog ob tug kws ua tsev. Peb puas xeeb ua tsev, peb yuav tsum ua lub tsev khov. Yog yus ua tsev yus tsis ua lub tsev khov no ces yus rov qab saib tsis taus yus tus kheej. Yus puas xeeb los ntseeg Vajtswv yuav tsum ntseeg kom khov yus thiaj saib taus yus tus kheej. Yus los ntseeg Vajtswv yus ntseeg tsis ciaj tsis tuag, ntseeg ntiav ntiav yus rov qab saib tsis taus yus tus kheej. Thaum kawg vau xwb, ces raug hma ntxuav xwb tiag, zoo li txoj kev ploj kev tuag xwb tiag, nyob ncuab xwb tiag, kev txom nyem thiab no tiag. Yuav los kuav yus, yuav los kawg los muab yus ntsaig xwb tiag. Kom peb nco ntsoov li no na. Es xyoo 2018 no xwb muab cov lus no los cob rau neb, qhov message biblique txhawb nej rau xyoo 2018 no hais tias kom nej nco ntsoov los ua ib tug ntseeg, txhom nej txoj kev ntseeg kom tob rau Vajtswv, ces yus muaj teeb meem dab tsi yus thiaj sawv tau khov kho. Kuv xav Vajtswv txoj lus peb sawv daws koom siab thov Vajtswv.